Manariman man ti clearing operation ti Department of Public Works and Highways Cordillera kadagiti nabatbati a road slides iti region ng runa iti probinsya ti Benguet. Tapno amon tayo ti kaudyan nga update iti DPWH at IJ Regional Office ni Jezreel Kate Lapizar. Yes, Breakfast. Gapo iti agtultuloy ang mapaspasaran a panagtudo iti Region Cordillera, agtultuloy mat. Ti panagregaay ti daga, ana monitor ti Department of Public Works and Highways Cordillera. Tapno mangipaay ti kaudyan nga update, iti kasasaad dagiti kalsada iti Region, makadwa tayo ni Engineer Patrick Cerrillo, Safety and Disaster Management Division Chief ti DPWH Cordillera. Good afternoon po, sir. Good afternoon, ma'am. Opo. Sir, muna laengan nga sa ludsod tayo, kumusta dagiti kalsada ti Region iti agdama? Mano ti road sections tayo nga apektado pay laeng? Dati around 198 nga apektado nga road sections tayo. And out of this 198 nga apektado nga road section tayo, dati 190 nga naitala nga landslides. And out of this na data, dati 5 nga road closed nga kalsada tayo. Sir, dito yung mga road closed nga, dagiti road closures tayo, ayan na nga lugar dagito eh. Tiyan na dito yung road closed nga sections tayo, kat dito mostly dito under the jurisdiction of Benguet First District Engineering Office. Dito yung Kinon Road. Dito yung Benguet Nueva Vizcaya Road. Dito yung maysa kat ito yung Bagyo Itugon Road. Kan maysa dito yung Gubado Dangwa Road. At last ay dito sa Banaw Itanodan Barlig Road. Sir, nadakamat mo lima ti agdama nga road close tayo. Manumat ti one lane passable pay laeng kan anyamat ti rason kadagito nga naapektaran nga one lane passable, sir. Ti data tayo dito ikat around 97 ti one lane passable tayo. Dati ikat combined ti kuna tayo nga road collapse o no slope collapse kan road slip o no wash out. Sir, iti mat agdama mano dagiti road clearing operations nga manarimaan nga ipatpatungpal iti region. Basing on our data, dati 62 nga ongoing clearing operations. Sir, adamo ti kanayunan tayo nga saludsud manipod kadagiti kakadwa tayo di studio. Breves, ala? Nimbang malam Engineer Cerrillo ni Sunduan daytoy sir. May paban kadagiti danyos ti kalsada sir, mano itan ti assessed cost of damages iti agdamaken mano iti kasapulan para iti panakasimpa kadagitoy a kalsada. Basing on our data, around 1.7 the cost of damages and 3.3 billion the cost of restoration. Okay sir, kadagiti one lane passable mat kan road closures tayo kasanupay kabayag sakbay aman lokatan manen nagitoy kalsada iti publiko. Depende ti panagtrabaho ti district engineering office tayo. Namaming isang gamit kat adadagay factors nga kailangan i-consider tayo. Gamit ti dadu mga sections kat delikado hanga basta-basta. It is our experience nga adadagay da natamtamaan, na injured, nga kakadwami in the field. Kat masapon nga kailangan nga ensure me nga safe dagiti personal me. Sir, may isa pa damag at my end, kumusta mat ti kasasati sa lunat dagiti tao tayo kan dagiti nagduduma akagawaan kabiyatan dagiti road clearing operation umdas kadimot ti manpower tayo sir. So far, awan ti injury kadagitoy dakwa. Awan ti na-experience me nga na-injure, natamaan ti bato nga personal me. Kan regarding di ay manpower me, dati in-announce sa tatay agsapang kurkurang ti regional office ti heavy equipment manpower. Naimbag amalam sir, ni Breves daytoy nadakamat yu agkurkurang tayo iti manpower sa
Paggapuan ti duma at tulong no agkurkurang iti equipment ken manpower tayo, sir. Usually agpatulong kami ti District Engineering Office isu dati ag operate dagiti da heavy equipments mi nga may met no di ay manpower mi mismo dito regional office ko mati mang operate ijay heavy equipment mi. Dagiti kalabos, sir, tumultulong dagiti kontraktor tayo saan da ba nga tumultulong iti agdama, sir? Multulong da sir. Dakal ti tulong da kan lang nga dagiti contractor tayo pati mo dagiti da LGU. Basing on our data tinapalabas nga dating sangsangon tayo nga problema adu nga LGU ti tinmulong ti pusina nga manglukat ti kalsada. Yes, sir. May sapay adamag, sir. Kumustaan tayo ti Cannon Road iti agdama, sir? Nakalukat kadi kan sino dagiti mapalubusan adumaliasat sa jay. Pardon sir. Sa saan ti Cannon Road tayo, sir? Ijay Cannon Road, kumusta iti Cannon Road ita? Kan anya dagiti mapalubusan adumaliasat ijay akalsada, sir? Ti kalsada tayo nga Cannon Road tatakat still closed. Dagay lang residents ti mabalin nga dumalan ijay. Regarding the opening na ti blessed day ti mangibagano ma-open or haan. Nga madapay lang dagiti panagregaay, sir, sa jay or awanen? Based on our data, awan mo't sir. Okay, thank you, sir. Iti sa bali pa'y abangir, sir, ijay mo tublay Benguet. Kumusta ti panakatarimaan ti curtain net iti pa ti Governor Bado Dangwa National Road tinamaan ti panagregaay, sir? Madamang ma-open dyan ay close nga kalsada, sir. Dyan Bado Dangwa Road. So iti agdama saan pa'y nga possible, sir? Awan ti in report ti District Engineering Office nga ma-open pa, sir. So tatapay lang kat close pa lang, sir. Kanayon na nasa ludsod, sir. Kaano kadi anaramid jay curtain net, sir? 2018-2019, sir. Okay. Kan ilawlawag tayo man, sir, kadagiti kakailian tayo, anya ti nagdumaan ayati curtain net. Kan anya ti pakausaran na, anya mo ti nagdumaan na iti rock netting, kan anya ti serbi ti rock netting, sir? Parehas nga rock netting mo't lang de curtain net. Ngam de curtain net, sikpawan na lang dagitoy bato. Hanang istabilis da slope. Ano dagitoy da, usually nga kung kunata yung rock netting, kat di ay tumulong nga mang istabilis da slope tapnuhan nga maragaay. Sumakuna tayo, sir, nga diay curtain net ijay Governor Bado Dangwa Road nga diay naaramat iti rumbeng apakaaramatan na, sir. No pay napigsa diay panagregaay isong dinalapos na. Talaga nga it serves its purpose, sir. Okay, sir. Maudi asaludsod, sir, adagayam dagiti washed out apaset ti kalsada iti National Road tayo, sir. Ania ti umuna a proseso ti opisina tayo tapno malukatan dagitoy iti kabiitan akong daway nang runa no daytoy a kalsada apuntirya tayo apakaekaran na titulado met alote. Regarding dagiti the road slip, umuna nga ramidon mi kat di request kami ti funding manipud ti quick response fund ti opisina. Kan regarding di dagitoy dagitoy panagyalis, I think talagang no yalis mi temporary lang. Nga i-restore mi nga i-restore dagitoy da kalsada mi. Okay, sir. Aga po itireta, sir, anya iti palagip tayo, kadagiti kakailihan tayo motorista, anong maldalyasat iti probinsya iti Benguet, nang runa kadagiti adaan iti road slip, kan dagiti kalsada nga nakapasar, iti panagregaay. Go ahead, sir. Kailangan nga mag-ingat po tayo kasi kahit na ganito, kahit na nag-subside yung natin, data natin sa landslide, pwede pa rin na magkaroon tayo ng landslide. At kung sakali man, gaya ng sinasabi ko noon, magdala tayo ng GoBad para at least prepared tayo.
Agtultuloy ti panagregat ti Department of Public Works and Highways Cordillera tapno madalusan ken mawayaan dagiti kalsada an apektaran dagiti panagregaay, road collapse ken daddu mapay tapno saan nga agsardeng ti panagbiyahe dagiti motorista. Palagip ti ahensya nga agannad dagiti motorista bayat a marikrik na paylaeng ti epekto ti habagat. Pagyamanan ti oras mo, Engineer Patrick Cirilo. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.